dal yng nghanol y cynnwrf yn y cystadlaethau tynnu'r raff, a mae Rownd Derfynnol y merched ar fin cychwyn. Gwent a Brycheiniog. Sir Gar. Sir Gar, mae'n ddrwg iawn gennau. Dwi wedi mynd yn rysglyd yma, mae'n arbod yn gyrmaen o'n gwmpas i. Fysdi be, mae'n gymaint o fynd a dod, a ti ma cry i gyd, mae yn anodd cadw trac ar bwyd i bwy, ond mae'r lliwiau'n helpu chydig bach. Un o lew ti, Rhys. Ynys Môn. O'n i'n mynd i ofyn rhag ofn. Ti di hen arfer y tynnu'r raff yma, ond felly ti'n gwybod yn union beth sydd angen. Sir Gar yn y pinc a Gwent yn y di. Da ni'n sorted rwan, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd, Norris. Wel, gan i weld, mae'r ddwy tîm yn cry iawn. Dwi wedi bod yn gwylio gynna yma a wedi cael hwyl lan i gynna yma, so gobeithio gan i Rownd Derfynnol cry. Llawn bwrlwm, excitement, so gan i weld sydd fydd i mynd. A teilwng o'r holl, achos rhaid ni gofio bod hyn di cychwyn yn y rali sir ynddo. Ydy, rhai wsosa nôl i ambell un. Lot o amser i gadw ymlaen i hyfforddi. Lot o marfar, lot o ffitrwydd, lot o marfar tynnu. Reit te. Da ni bron yn barod am y Rownd Derfynnol Brycheiniog atha hi nadran y dynion. Mae rhwng Gwent a Sir Gar am adran y merched. Sydyn ar y pôl yma gyn y ddwy, da iawn. Dim symud hyd yn hyn. Edrych ar ei gilydd, ac am yna sbectol hael mae'n meddwl chwarae poker yma. O, mae yna waith seicolegol yn mynd ymlaen hefyd, dwi'n ama. Neb yn dangos i cardiau eto yn nhermau poker, ond mae yna trump card yn rwle yn does. Wel, dim symud hyd yn hyn, cofio, dim symud o gwbl hyd yn hyn. Y ddau dîm i weld yn gyffyrddus tu hwnt. A ddim lot o egni'n cael ei wastraffu chwaith ar y funud, nag oes? A dyna sy'n bwysig, pan da chi'n dal yn erbyn y tîm arall, mae'n bwysig bod chi'n yn cadw'r egni yna pan da chi angen i dynnu. Os da chi wastio'r egni wrth just symud a tynnu'n ddiangen, da chi'n blino'ch hunan allan fwy na dim chi. Neb yn symud, mae'r dyfarnwr yn edrych yn bord yn y canol, mae angen flasg a welsgic neu rhywbeth dwi'n meddwl. O, mae yna rhyw symud arna. Reit te. Gwent yn mynd amdani. Y turbo ymlaen efo Gwent. Dros yr amser neu gyd, mae'r raff wedi symud rhyw droedfad ar y mwyaf, swn i'n dweud. Sir Gar i lawr, wedi codi nôl, wedi colli chydig o dir yma yna. Do, aethon nhw'n drio addasu chydig a colli chydig o droedfeddi fyna, do. Mae'n anfodol bwysig, mae wedi darllen y raff i bod yn union pa bryd i dynnu a pa bryd i ddal, cofia. Mae'n agos iawn i'r polyn canol. Mae ar fin. Mae Gwent ar fin mynd â hi, ond dydy ddim drosodd, mae'n modd tynnu nôl erbyn hyn, cofia. O, dyna'n dweud agos. Dydy ddim drosodd. A maen nhw wedi cael ei rybuddio am eistedd lawr. Ond eithaf yn gwahaniaeth. Anffodus iawn, anffodus. Gwent just yn mynd â hi fan'na. Sir Gar yn syrthio chydig reit yn y diwedd na. 1-0 i Gwent. Mal Rownd Derfynnol Tynnu'r raff. Merched y ffermwyr ifanc ar fin cychwyn. Sir Gar ath ar tyniad cyntaf. Nag e Gwent yna tyniad cyntaf. Gwent oedd hi gyntaf. Mae drwg iawn gynnau. Felly mae gyd yn neud i Sir Gar gai atgoffa chi rhag o'n bod chi'n meddwl beth sy'n digwydd yn y cefndir. Mae Clwyd a Ceredigion yn tynnu am y trydydd a'r pedwerydd safle. Am farciau i'w siroedd yn adran y ffermwyr ifanc. Ond Rhys, sy'n mynd edrych yn y Rownd Derfynnol mar y funud? Mae'r ddau dîm wedi bod yn gry iawn yn y pôl cyntaf yna. Anffodus i golli just yn y diwedd, ond dyna hi fel am mae'n gweithio. Cry eto, ond dwi'n am bod nhw wedi blino chydig bach ar ôl y rownd gyntaf yna. Mae'r tir yn torri fyny chydig, ond mae yn dal yn galed iawn yn y cylch. Mae yna lithrogol iawn gyda'n ymlaen, does? Yndi, mae'n anodd iawn. Mae'n job cael y blat i fewn i fachu yn y tir pan mae'n galad fel hyn ac yn sych. Ond maen nhw'n neud y dda iawn i cadw i traed beth bynnag. A Sir Gar yn dal nhw, ond mae Gwent yn mynd nôl fesul cam ceiliog ar y funud. Sir Gar yn trio mynd yn isel, ond yn colli traed reit yn diwedd. Gan bod i mor sych, mae yn job. Mae'n bwysig ffeindio'r lle gyffyrddus i dynnu. O, mae'n agos iawn. Rybydd cynta. A dyna ni! Mae'n adathlu mawr yma yn y cylch. Mae'n adathlu mawr yn Gwent. 2-0. Sir Gar yn ei dyble wedi rhoi yn llwyr, ond yn anffodus ddim digon heddiw. A Gwent yn cipio y brif wobr yn tynnu'r raff y merched. Llongyfarchiadau mawr yn nhw, ac am lwcus i Sir Gar. Ond heiddiannol iawn, para teg.